yn yr adran by, y Pencampwriaeth sydd yn y cylch ar hyn y bryd, ac Peter Jones o Brydfa Menai, dyn ni wedi bod yn dilyn y cwbl, a dyn ni cael bledd o gystadlu'n do? O, gledd i fod yn onest. A dwi wedi mwynhau y ffordd mae Eleri wedi mynd o'i chwmpas i yn bwrpasol iawn yn ei dellau arddull o feirniadu. A gyda wen hefyd. Yn hollol, a yna'n bwysig. Yeah. A mae'n rhoi gwen arnyn nhw wedi i feddwl bod y plif ni yn dal yn y gwallt ydy fe. Wel, wrth gwrs, yr adran by, Merlod Cymreig, wrth gwrs, eu bwrpas nhw yw i fod yn addas ar gyfer plant i ferchogaeth, ac wrth i Leri dal wedi cystadlu dipyn ac yn siŵr dyna be fydd i'n chwilio amdani. Rhywbeth fydd yn gallu gwneud job, Peter. Yn hollol. A mae mor bwysig i fod yn onest yn efo. Sa'n nhw'n lle job, does dim pwrpas i bagu nhw. Wel, yn edrych yn smart iawn ac fel sonion ni'n gynharach, mae'n dipyn o her yn dydi. Mae rhai bod y gwisg yn iawn ar gyfer job mor... Dwi'n credu bod y merched yma wedi mynd yn bach o gystadleuaeth. Pwy sy'n gallu gwisgo mwyaf deniadol i fynd i'r prif gylch i farni. Oedd wedi cael dwy fan hyn, bore yma, dwy ferch am bryd. A ddwy nhw'n am y gorau yn ei gwisgoedd. Wel, dyma Liesl Mead yn arddangos Hysodawn Apple of the Eye, sef eboles Sandy Anderson oedd yn ail yn y dosbarthu ebolesi blwydd. Lee John Owen. Hilyn Altair. Enillydd y dosbarth i'r ebolion gwryw. Yn cael ei bach yn anoddach chi setlo ar ran y Pencampwriaeth, Peter? A di mae'n job. Chwyddech chi cael good show allan o'r clas. A chi dod i'r Pencampwriaeth a neud llanas yn eich. Fel arall, pryd arall, mae'n mynd fel arall yn y bechwad. Ond mae'n enwedig gyda swclod a pethau blwyddi. Mae'n braidd yn anodd. Wel, yr ebolis oedd yn ail, Kate Williams. Ringside Flamenco. Yn te jyst yn gael un anodd i setlo, Peter. Pob un wedi bod ac y beirniad. Be di drem fel arfer mewn Pencampwriaeth, Peter? Mae o bach yn wahanol i ddosbarth yn ydi o? Gwir amdani ddylech chi barnu nhw fel clas hollol ar wahân yn y fe. Pan maen nhw'n Pencampwriaeth chi'n a fel rheol chi'n gweld nhw'n cyrraedd o amgylch a chi'n jyst yn lein o'n lan yn unrhyw order beth bynnag. A wedyn i chi'n cael un bip drosti nhw. Does i'n misyd y mas ar ailwaith i drotian fel rheol. Chi wedi gweld nhw'n unwaith o'r blaen. A chi jyst yn paso lligad drosti nhw a dod i benderfyniad pwy yw'r Pencampwr a'r is Pencampwr. A dwi'n siŵr bod Eleri yn ei meddwl i hunan erbyn hyn yn gwybod yn hollol beth mae'n mynd i wneud. Ond mae'n mynd i fynd trwy'r mosiwns, os gwna ni. O fferm Cledyr Mawr ger Corwen. Wedi bod wrthi ers blynydde yn arddangos ac yn magu'r adran bach ac wedi gwerthu lot, Peter, sydd wedi bod yn llwyddiannus i bobl eraill hefyd. O, dwi wedi nad amryw o'n nhw'n mynd i wledydd tramor blynydde mawr yn ôl. Pam oedd John yn gwtyn bach a trws y byrdd ag e. Bleser gweld John dod i'r adwy fan hyn i gymeru drosodd i fam. Wel, llongyfechiadau Joe ac gwrs Jessie i fam o, sydd wedi bod yn gefnogol iawn i'r bryd yma dros y blynydde. Da iawn chi.
Wel, Joe ar ôl ennill y dosbarth, Pencampwriaeth yr adran B. Syth i fewn, ie. Sut teimlad i iawn? Briliant, ynddi. Na, methu coelio'r peth rili, fan o'n efo chi. Mae tro cyntaf y boles yma bod allan o ddangos neu? Ath i Sioe rhyw wythnos yn dol yn Ynys Môn, fath o practis. A wedyn blawn hynny, dim di bod yn lle. Wel, fe di wneud dechreuad eitha dda i yrfa beth bynnag. Do. Dyma sydd i allan eto, dwi'n gwybod gan i weld. Ond na, ddoth i syth o cae rhyw ddeifis yn dol. A wedyn, gael chi cwcio ar ôl hynny. Wel, da iawn ti, boi. Diolch yn fawr ti. Da iawn. Diolch yn fawr. Pencampwr yr adran B. Earth Vienna, yr eboles blwydd. A berchnogaeth Joe Parry. Llongyfychiadau mawr i Joe, Catherine a Jessie wrth gwrs.